É nyɔ́, un dó agǒ agǒ, agǒ agǒ, agǒ agǒ, bó wá fagbasá bó kɔn nɔ dǒnyɔ́mɛtɔ́ kan kankangbe tɔn ɖo fí, bó wá sɛn fáwɔ daja do. Lo ɖo axɔ́sú akanmahuntɔ́ hansinɔ mɛ wéwé mɛ wiwi yɔkpɔ́ mɛxó e mǐ yě. Mǐ có mi ma fɔ́n ɖagbe na, mi ka ná nɔ fɔ́n ɖagbe. Xwe ɔ́ ɖíe wá bɔ Danxomɛ yíkúngban jí, Benɛ́ɛ yíkúngban jí ɔ́, mǐ nɔ kan to ɔ́ sín fá ɖo xwewú xwewú bɔ xwe 2024, 2024 sín fá e mǐ wá ɖo kinkan wɛ din bɔ é jɛ ayǐ é. Cɛ́túlá klɛbɔ, dǔtɔ́ dǔnɔ lɛ́ɛ, mǐ jɛ avǎ nú yě, bó yi fɛ, bó yi hun dǔ ɔ́ ɖo lixwe ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ yi mɔ sá ɖo mi sí, bó mɔ aklan ɖo amyɔ. Mǐ sɔ́ dǔ e nyí sá ɖokpónɔ géé ɔ́, é bló nyɔ̌nu bó nyí mɛ wiwi. Mǐ sɔ́ aklan ɖokpónɔ géé ɔ́ lɔ sɔ́ nyí nyɔ̌nu bó nyí mɛ wiwi. Bɔ afá dǔ e wá lɛ́ɛ bǐ bló nyɔ̌nu wiwi. É ka xú kǒ ǎ, yě mɔ lanmɛ bó nyí mɛ kpoyɛ kpoyɛ. Sá aklan nɛ́. Sá aklan e mǐ ka wá mɔ ɔ́ fá dǔ ɖagbe tawun wɛ bó jɛ ayǐ. É kan nǔ bɔ mɛ kú ǎ, mɛ jɛ azɔn ǎ, bǒ ná yi dǒ ɔ́, bǒ ná ɖi. È wa nǔ ɖo wǔ wɛ nǎ mɔ ɖagbe alǎfia bɔ kpátín ná jɛ agɔ̌ nyi kpá gúdo. É ɖɔ dǒ émí bó ja tɛnmɛ din ɔ́, kan ma sá ní ma nɔ émí wú ó, mǐ ní ka hɛn lɛ̌gbɛ akpo ɔ́ dó só xwesú ɔ́ dó wǔ, bó ná mɔ fífá ɖo sá aklan jí. Sá aklan. É ɖo ayihún ɔ́ tɛ́ mi kɔn nɔ da káká bó nɔ sá kan aɖɔkɛnkan ɖo nyɔ̌nu xwé sí lin. Sá aklan. É ɖo gbɛyihún ɔ́ ɖě tɛ́ ka da wɛ mi ka ɖe bó nɔ sá kan ɖo nyɔ̌nu xwé sí lin? Afá dǔ élɔ́ e jɛ ayǐ ɔ́, xwe élɔ́ mɛ ɔ́, adultère ɔ́ ná sukpɔ́ dó nyɔ̌nu lɛ́ɛ tawun. È ɖɔ mɛ̌ ɖɔ mɔ̌ hǔn mi ɖɔ bokɔ́nɔ dǒnyɔ́mɛtɔ́ kankankangbe wɛ kan ɖɔ mɔ̌. Sín kpó jí lɛ́ mɔ̌. Afá ɖɔ l'adultère serait vraiment beaucoup dans le pays, le Bénin. É ɖɔ ayihún ɔ́ ɖě tɛ́ mi nɔ da bó nɔ sá kan ɖo nyɔ̌nu xwé sí lin? Nyɔ̌nu xwé sí e nyí fonctionnaire d'État, commerçante ɖé, bɔ mi nɔ ɖo bureau mɛ bureau mɛ gbɔn wɛ, bɔ é toxo ɔ́ kó xú kpɛɖé kpɛɖé ɖo asú mitɔn lɛ́ɛ din, bɔ mi ɖo secrétariat alo fí ɖé fí ɖé alɔkpa ɖé, bɔ nukúnbló nú DG mitɔn lɛ́ɛ nɔ sukpɔ́, mi ma yi dɔkɔn mɛ mɛtɔn lɛ́ɛ bó wá ɖɔ yě wɛ wa nǔ dó mi ó ɖo sáklan jí. Sáklan nɛ́. É ɖɔ sá wɛ mǐ ná sá klanklan hwɛ̌ cóbɔ lan e mǐ hu ɔ́ mǐ ná wá wa tǎn bó yi ɖó alɛ lan ɔ́ go. Sáklan nɛ́. É ɖɔ dɛ̌nyagbéta xwesú wɛ ɖésú ɖokpó bó hu janta hu kinni wa gbo. Bɔ hǔn e ka ɖo xo tɔn mɛ ɔ́ kpó ɖo xuxo wɛ, bɔ é nɔ ɖɔ lan élɔ́ lɛ́ɛ ka kú dóó dan. Afɔ ná sɔ́ bó nyi lan ɖaxó e un hu ɔ́ kɔn ɔ́ ɖíe góló mì e. È ɖɔ gběkpɔ́ e mǐ hu é ɖíe. Sá wɛ mǐ ná sá klanklan. A ma da kpɔ́ e mǐ hu é a? Sá ma sá klanklan. Gbo e mǐ hu é. Sá ma sá klanklan. Lan e mǐ hu é a? Sá ma sá klan. Gběkpɔ́ e jɛ́n mǐ hu é ɖíe. Sá ma sá klanklan klanklan klanklan. É ɖo adakpo e mǐ hu, cín e mǐ hu, agbo ɖo kpě e un hu din á ní xlɛ́ ɖɛ́ kwíi. Sá wɛ mǐ ka ná lɛ́ sá klanklan hwɛ̌ cóbó yi kɔn ba fá ɖɔ. Ényí togán e ɖo to ɔ́ nu lɛ́ɛ, ɖó mɛ ɖokpó nɔ nyí togán ǎ, mɛ ɖokpó wɛ axɔ́sú ɔ́, amɔ̌ mɛ ɖě jɛ́n bɔ ɖó wǔtu tɔn bó gɛ́n bɔ é ɖo gǎn nyí wɛ. Yě to nǔɖé bó hu nǔɖé bɔ nǔ ɔ́ kó nyi dɔkun, abǐ yě to nǔɖé bó ko propager nǔ bǐ bó ja wiwa gbé din hǔn, nǔ ɔ́ kó ɖo alɔ yětɔn mɛ, amɔ̌ yě ɖésú lɛ́ɛ conscience yětɔn vo ǎ. Yě kpó ɖo jauge de conscience mɛ ɖɔ un ma ná wá évoquer nǔ élɔ́ din alo un ma ná démarrer bɔ ahwan ná tɔ́n mì nɛ́. Afá ɖɔ è nǐ ma gbɔ adɔ dó nǔ e ko tó gbɔn nǔglɔ́ nǔglɔ́ yě ɖě bó ɖo nǔ wlú ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ wɛ wú, bó ɖɔ mǐ ná wá yi jlɛ́ ó, má nyí mɔ̌ ǎ nǔ ná jɔ. Ɖó nǔ kpó ɖo nǔglɔ́, nǔ kpó ɖo tosónú bó wá avɔ ma nya ɖo nǔglɔ́, bɔ è ɖo gbě élɔ́ ɔ́ mɔ̌ tɔn blá wɛ, bó ko ɖo tlɛnzo fí yětɔn fɔ wɛ ó ná wa nǔ dó yě, bó ka ko tunwun fí yě hɛn ná lɛ́ gbɔn bó kpé yě lɔ wú ɖo wi mɛ é. Yě wɛ ɖo aga bó tunwun lě e è nɔ bló gbɔn é. É fo dǔ ɖíe ná yi tɛ. Sáklan nɛ́. É ɖɔ kpě kpɔ́ ɔ́ ɖíe mǐ hu bó wa gbo hu janta. Alɔkpa e ka ná yí kɔn gbɛn hawun din ɔ́ ɖíe ma ka lɛ́ nyɔ́ yí kɔn e, sáklan nɛ́. Sáklan ka ɖɔ è nǎ wá sɛ́ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ dó mɛ, espionnage, tentative de destruction, de démolition, é ná sukpɔ́ tawun ɖo xwe ɔ́ mɛ. A nyǐ xwétɔ́ bó ɖo xwé towe gbe, bɔ voisin towe nyɔ̌nu, Famille towe nyɔ̌nu, dadá towe ɖě kété bɔ nǔ e ko kún kplá nyɔ̌nu ɔ́ ɖěbǔ é kpɛn vǐ towe ví. Bó nyí nyɔ̌nu bɔ è nǎ sɛ́ dó we ɖɔ vacances ɖíe é jǎwe ɖo xwe élɔ́ mɛ e, mi yá wǔ gbɛ́. Ba mɔ tɛn bó nɔ fí kpɛɖé, afá ɖɔ nyɔ̌nu jí è nǎ gbɔn bó ná wa nǔ dó mɛ. Tlala xɔ́ntɔn ce sín asi ɖíe ja kɔn ce. Xɔ́ntɔn ce sín vǐ nyɔ̌nu tlala, xɔ́ntɔn ce sín asi tlala, xɔ́ntɔn ce sín vǐ nyɔ̌nu. Nǔ e wútu Fakpɔli Sakla ɖɔ mɔ̌ ɖíe. É ɖɔ ni ɖíe xwlé aɖǐ bó xwlé tɔ ní mì din hwɛ̌ cóbɔ mi ka vɔ xwé ce. É ɖɔ ni ɖíe xwlé aɖǐ bó xwlé tɔ ní mì din hwɛ̌ cóbɔ mi ka yi vɔ xwé ce bó vɔ gle ce, Sakla nɛ́. Dǔ e ma nylá nǔ kan kan ní nya bɛ́ nya xɔ́sú tonɔ. Fí e dǔ e ɔ́ yi jlɔ́ togán e ɖo tonu lɛ́ɛ gɔ́n tawun ɖe ɔ́ ɖokpó ɖíe. Bɔ nǔ ɖě nɔ kpé axɔ́sú mɛ nɛ́ wú gbeɖé ǎ, axɔ́sú flá gbɛ jí wɛ, é jɛ́n bí hu mɛ có, é jɛ́n zin ke hwe mɛ có. Bɔ fí e è nǎ gbɔn kpé wútu tɔn yětɔn ǎ, é ka ɖo xɔ́ntɔn azɔn jɛ azɔn fɔ́n ɖé ɖo togúdo, bɔ é lɔ xɔ to ɖo tɔn. Fí afá ɖɔ tomɛ xɔ́sú lǎdé ɖo to mǐtɔn nu din lɛ́ɛ, è nǎ kanbyɔ́ ɖɔ yovó xɔ́sú wɛ mǐ sɔ́, bɔ é nyí sísí jɛ xá Patrice, son excellence Patrice Tanaze Guillaume Talon wɛ a, kabǐ axɔ́sú dadá e ɖo hɔnmɛ lɛ́ɛ wɛ a? Ɖó axɔ́sú ɔ́ we wɛ mǐ ɖó ɖo Benɛ́ɛ, mǐ ɖó hɔnmɛ xɔ́sú, bó ɖó togán toxɔ́sú. Un nɔ tɔn avɔxwɛ ɖokpó ɖo fá jí ǎ. È nǎ yi kanbyɔ́ ée axɔ́sú ɔ́ ɖó xɔ́ntɔn satɔ́ tɔn bɔ é kpo é kpo è ká vɛ́ ɔ́, bɔ é ka ɖo lě e é ná wá gbɔn kɔn wi tɔn ba wɛ ó ma mɔ ɔ́. É wá yi sɔ́ alɔkpɔlí mɛ jɔ ɖɔ dǔ ɔ́ tɛ́ jɛ́n mi ka ɖo kɔn wi tɔn ɖě. É yi mɔ Sakla, bó ɖɔ n'i ɖɔ nyɔ̌nu wɛ ná sɛ́ dó bɔ nyɔ̌nu wɛ ná yi fɔ axi e ɖo xwé tɔn gbe ɔ́, nǔ e jɛ ta fɔ, bɔ ahwan ma nɔ gbɛ ɔ́ bǐ, bó ná sɔ́ gbe sɔ́ wá ɖó n'i, bɔ fí e ná gbɔ hu yɛ ná tɔn. Nǔgbó wɛ sɛ́ vǐ tɔn dó e, bó ɖɔ vǐ tɔn jiji wɛ, ɖé vǐ ɔ́ ní nɔ gɔ̌n tɔn, vǐ ɔ́ jǎwe ɔ́ yí etɔn kplá ɛ wá, xɔ́ntɔn ce sín asi kpán vǐ tɔn kpán ma ná wá, bɔ xɔ́ntɔn ce ví ɔ́ ná ja gɔ̌n ce nɔ gbé bɔ un ná gbɛ́ nɛ́. Nyɔ̌nu sɔ́ vǐ ɖ'ayǐ bó ɖidó ɔ́. Vǐ ɔ́ nɔ fínɛ́ ɔ́, vodún e nɔ kpa sin ná zǎnzǎn é tɔn, fí e nɔ gbɔn mɛ e nɔ hɛn dó wǔ ɖo to ɔ́ mɛ, bó nɔ mɔ ahwan bó nɔ yi ba ahwan nɔ kpɛ lɛ́ɛ ɔ́, vǐ ɔ́ tɔn cóbó yi xó yi ɖó gbe n'i tɔ́ tɔn. Tɔ́ tɔn ka ɖo biba ɔ́ ná xɔ to ɔ́ dó to tɔn ɔ́ jí, bɔ to tɔn ɔ́ ná gblá ɖa. Fí afá ɖɔ mi ma dɔn ahwan ɖaxó ɖaxó e ɖo jijɛ gbɔn Burkina, o Niger, fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ we ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tɔn ɔ́, mi ma nyɔ́ bló nyɔ́ fɔn sá ganjí ɔ́ adra ɖe ǎ, bó cí to nukɔn mɔ togán, bó ɖo xɛsi mɛ yɛyi mɛ fá kán we, bɔ nǔ jɔ nǔ e mi ná ɖɔ nú mɛ ɔ́, mi gbɛ́ ɖiɖɔ, bó ná cí te cɔɖɔɖɔ ɖo fínɛ́ ɔ́, nǔ e ma ná jɛ ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́ nɔ ná wá jɛ. Ée nyɔ̌nuví ɔ́ yi fɔ tlɛnzofín tɔn cóbó yi ɖɔ n'i tɔ́ tɔn ɔ́, fí e jɛ́n ɖe bɔ ahwan ka wá gbɛ́ ɔ́ nɛ́ ma. Bɔ é wá yi mɔ tomɛ xɔ́sú lǎdé ɔ́ kanakana bɔ fí e è ma nɔ gbɔn nɔ yɛ to ɔ́ mɛ e ko gbɔn bǐ, bó gba nǔ e ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́ gba có, bɔ é wá yi cyɔ dó é ɖésú ɔ́ jí bɔ é wá mɔ xɔ́ntɔn satɔ́ tɔn ganagana, bó ɖɔ céyi, un xwlé aɖǐ bó xwlé tɔ nú mi din hwɛ̌ cóbɔ mi ka vɔ xwé ce ma. Ani ɖíe gbo mì e, fí afá ɖɔ wa ɖ'é nu, nǔ e ná wa mɛ ajiji mɛ bɔ è nǎ yi alɔ alɔ mɛ, bó ná yi afǐ bó ba ɖasin kpo ɔ́, nyla dó tɔn ní yi bó ní ɖagbe tɔn ní wá. Afá ɖɔ è nǎ ɖó nukún nukún jí nú mɛ, bó ná sɛ́ gbɛtɔ́ d'é mɛ, bɔ gbɛtɔ́ ná wá wa nǔ d'é mɛ ɖo Sakla mɛ. Sakla nɛ́, o Sakla. É ɖɔ mɔ̌ e ma ka nɔ sɔ́ kokló va jǐ wɛ xɛ gbɛ̌nkpónɔ ɔ́ nɔ dó kan ɔ́ nɔ ba nɔ tɔn kpo. Afá ɖɔ fí ɖé tíin, mɛ ɔ́ ma nyí fí nú mi ɖo fí hwɛ̌ ka nyí fí nú mɛ ɖěvo ɖo fí ɖěvo é, bɔ mi dó kɛn bɔ tɛsisɛ gló e. Mɛ tɔn wɛ é jǎwe nɛ́ mi bo jɛ ahwan tɛ́ mi gbé, mi tún kan mɛ ɔ́ ní jɛ te. Mi tún kan mɛ e mi dó kan bɔ mɛ ɔ́ ma nyí to mǐtɔn mɛ fí nu, bɔ mi wlí sɔ́ sun wɛ a? Alǒ mi sɔ́ ɛ sɔ́ ɖó fínɛ́ bɔ é ɖo azɔ̌ wa nú mi é bɔ é tɛ kogo cící tɔn mɛ ma sɔ́ sixú mɔ tɔ́ tɔn nɔ tɔn, ó ma sɔ́ sixú zɛn kɛn ɔ́, émí tún kan mɛ ɔ́, é ɖɛ kpó nɔ wlí koklóví gbɛ̌nkpónɔ, ó nɔ dó kan ó nɔ ba nɔ tɔn kpo, yě nɔ lɛ́ɛ ja. Sakla ɖɔ nǔɖé nǔɖé tíin bó nɛ́ mǐ klá jɛ nu, bó tɛ kogo cí nǔ ɔ́ kɔn hǔn, mǐ ní tunwun ɖɔ mɛ e tɔn wɛ nyí nǔ ɔ́ lɛ́ɛ alǒ mɛ e nyí nǔ ɔ́ nɔ é ɔ́, yě ɖo gǔdo bó jǎwe bó ɖo nǔ yětɔn ná tún kan é. Hwenu e ká ja kan tún gbé bɔ mi ná gbɛ́ ɔ́, nǔ majɛ majɛ ja jijɛ gbé bɔ mi ná ɖɔ nǔgbó nú togán e ɖo to ɔ́ nu ɔ́, bɔ é ná ba éɖée sɔ́ wú tunwun fí e ná gbɔn ɖ'é mɛ ɔ́. Ɖo Fakpɔli Sakla jí. Sakla nɛ́. O Sakla. É ɖɔ é nyí hǐ gbé mi ja hwɛ̌ mi tɛ́nkpɔ́n bó nyɔ́ hǐ. Émí ka ná nyí dɛ̌nyagbé tá xwǐsú ɔ́ ná kplá tú lɛ́ɛ hwɛ̌ mi kplá. Fí afá ɖɔ wa ɖ'é nu bó ɖɔ mɛ zínzán ɖe ɔ́ nɛ́. È un kpó e ɖo kpɔ́ xá ɛ bó ɖo constitution ná réviser xá ɛ we. O ná lɛ́ ɖu 7 ans kété tógbé mɔ xɔ awɔntín ná ɖɔ n'i we 20 ans ɖɔ we lɛ́ɛ é ɔ́. È gbó ka ɖo ɖuɖɔ we kpán ayixa ɖagbe ɔ́ kpán da. O nyɔ́ hǐɖée cɔ hǔn lɛ̌ ayixa mɛ kpá dó hǐɖée wú kan e ɖo to nu wɛ mǐ é. É ɖɔ xǐ nyi gbé mi ja hwɛ̌ mi nyí xǐ. Émí ka ná nyí Dɛ̌nyagbéta xwé sútú lɛ́ɛ nɔ hwɛ̌ mi nyí kpětɔ́. Afá ɖɔ è nǎ ɖɔ vo xá mɛ, bó ka ná ɖo vo wá xá mɛ wɛ ɔ́, nylá dó tɔn ní yi bó ní ɖagbe tɔn ní wá. Ɖo Sákana jí, Sákana, é ɖɔ Mǎgi ma ka nɔ bó wɔ̌ nɔ́. Mǎgi ma nɔ bó wɔ̌ nɔ́, dɛ̌dɛ̌ wɛ gi nɔ bí. Bɔ Afá ɖɔ hwlɛndó jojojojo e jí mi ɖe, bɔ nǔ e ma ko nyí mǐtɔn din bɔ mǐ sixú mɔ ɖo égbé sɔ azǎn tɔn gbe bó ná ɖu ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, émí ɖo wezun tɔn nu bó ná mɔ bó ná ɖu lɛ́ɛ, nylá dó tɔn ní yi bó ní ɖagbe tɔn ní wá. Afá ɖɔ mi e ɖo hwlɛndó kwɛ́ wɛ din, xɔ́ntɔn ce ko xɔ zohún, nyɛ lɔ ná xɔ, xɔ́ntɔn ce gbá síngbó, un ná gbá, xɔ́ntɔn ce ko nyí star, un lɔ ná nyí, nɔví ce kpɛví ɔ́, é ko xɔ hǔn má xɔ lɛ́ɛ, émí yi jɛ mɛ. Má mi ná ɖe kɔn lɛ́ yi tɔn ɖo Ganxwé, ɖo Fakpɔli Sákana jí. Sákana ɖɔ è fo hǔn, è nɔ fo nɔ kan, émí ó nɔ kan ɖɔ mɔ̌. É ɖɔ gi kún nɔ bí wɔ̌ nú ó, dɛ̌dɛ̌ gi nɔ bí. Fakpɔli Sákana nɛ́. Sákana, émí ná ɖɔ nú mɛ nyɔ́nu e ko nyí nyɔ̌nu bó ko ɖo asúxwé. Ahwlivú dangbannɔ, vǐ mitɔn nyɔ̌nu e mi ɖésú émí ɖɔ hun lě bó dó xo jí lɛ́ɛ. Émí bó ka sɔ́ afɔ dó afɔ jí nú yě ɖɔ Dah Adougnon Kankangbé wá wa kan to élɔ́ fá bó ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Má má akú yětɔn gěgé gěgé ɖo do ba nú gbɛtɔ́ mɛ. Sákana, afɔ tɛ́jí tɔn ɖaxó ɖokpó e hɛn xwé bɔ xwé fá ɖíe kan nɛ́ mi wɛ un wá ɖe e. Sákana, é ɖɔ dobaníhuntɔ́, nyɔ̌na dolokpe Danhunmɛ dobaníhuntɔ́, un ja wěma, un ja. É ɖɔ nyɔ̌na dolokpe Danhunmɛ dobaníhuntɔ́. Èhi ɖíe ɖe kɔn káká wá sɔ́ kanakana dó nukún we, fí a Fakpɔli Sákana, é ɖɔ nyɔ̌nu ná ba do, dobaní nǔ ná sukpɔ́ dín. Bɔ nǔ ɔ́ lɔ ka ná wó ɖo wu mɛ bó ná wó ja gbigba gbé, bó ná hɛn xwégbá, bó hɛn glegba, alǒ é ná wó ɖo mɛ e ná ɖíɖá ba we, bɔ è nǎ ɖo do ba nú asú yětɔn lɛ́ɛ we, kabǐ nɔví yětɔn we. Un té è nɔ ɖo vodúnhun to ba we. Afɔ dó kpě nɛ́ ɔ́, bɔ mi nɔ dó kpě bó nɔ ɖɔ nǔ ɖě ná jɛ ɖo hɛ̌nnu ná. Émí ná ɖe kɔn ná kú kpɔ́ kpɛlɛlɛlɛ. É má ka ná nɔ mɔ̌ nú mi ǎ, mɛ ɖésú wɛ nɔ zɔ́n. Fakpɔli Sákana nɛ́. Xwéfá e mǐ kan ɖo Danxomɛ Benɛ́ɛ 2024 ɔ́, ɖo sɔ 10 e wá yi ɔ́, nǔ e Fakpɔli Sákana nɔ ɖɔ ɔ́ nɛ́. É ɖɔ nyɔ̌nu hwan dobaníhuntɔ́, ó ná ɖe kɔn ná ɖo dobaníhun we. Ó ka ná wá sɔ́ kanakana dó nukún. Afá ɖɔ hun e ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, kabǐ bǒɖé bǒɖé wɛ bɔ asú émítɔn lɛ́ɛ wa ná. Ani ka wɛ? Nǔɖé wɛ bɔ è nɔ, Afá ɖɔ nǔ e bǐ wɛ hun nú nyi te, bó ɖo nyɔ̌nu e ná jɛ mɛ ɔ́ ba we ɖo Fakpɔli Sákan wɔn jí. Sákan, é ɖɔ mi Sákan ba ɖi cí ɔ́. Afá ɖɔ mort précoce ɔ́ ná sukpɔ́. Mɛxó ɖé mɛxó ɖé ɖo azě go ɖokpónɔ ɖé bó ɖo xwé gbe bɔ xwéví lɛ́ɛ ma sɔ́ ná vo. Vǐ lɛ́ɛ xɔ carré ɖo kpě jí din ɔ́, yě ɖě má sɔ́ ɖo vivo mɔ we. Vǐ lɛ́ɛ ɖo xwé ɔ́, yě ɖě má sɔ́ sixú gbá xɔ ɖagbe bɔ akwɛ́ nɔ ɖo mɛ sí ɖo xɔ mɛ bɔ zǐnzán nɔ gló lɛ́ɛ ɔ́, Afá ɖɔ mort précoce ɔ́ ja wú we. É ɖɔ mi Sákan bó ná ɖi cí ɔ́. Fí Afá fó wɛ ná ɖi ɔ́ kú gboblí ɖokpó, bɔ mɛ e un ta òkú ɔ́ ka ná hun hɔn dó xwé tɔn gbe ɖe ɔ́, ganjí mɛ nɛ́ nyɛ mi ka to fá kpé ɔ́, mi ná lɛ́ sɔ́ fá ɖ'ayǐ bó byɔ́ xa ɖɔ nǔ e ɔ́ din ɔ́ kan lɛ́ɛ mɛ wɛ ná kabǐ toví lɛ́ɛ mɛ. Bɔ è nǎ tunwun fí ali ɔ́ gbɔn bó ná sɔ́ ali ɔ́ nǔgbó tɔn ɖo Sákana jí. Sákana nɛ́, Sákana fá nyí han bɔ è nɔ ji ǎ. Mɔ̌ è ma ka nɔ kpa fá bó nɔ kan ɖo to ce mɛ. Un ɖɔ bɔ nú, bó ɖɔ bɔ̌ yɛ, bó ɖɔ bɔ̌ sísɛ́, bó ɖɔ ɖɛ nú yi do. Bokɔ́nɔ mitɔn mɛtɔ́ Kan Dunyɔ́ Kankangbé.